Юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери ял хӗрарӑмӗсен кунӗ. Уяв тӗлне Чӑваш наци конгресӗ регионсем шайӗнче «Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма» конкурс ирттерчӗ. Кӑҫалхипе ӑна виҫҫӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Ӗҫ-пуҫ Ҫеҫпӗл ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче пулчӗ. Ӑмӑртӑва камсем хутшӑннӑ тата тӗп парнене кам ҫӗнсе илнӗ? Кун пирки сюжетра. Конкурсра ялта пурӑнакан чӑваш хӗрарӑмӗсем тупӑшрӗҫ. Тӳресем вӗсен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗ хакларӗҫ. Чӑваш хӗрарӑмӗ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме ӑста. Ӗлӗк уяв тӗлне вӑл тутлӑ шӑрттан, пӳремеч, хуплу тунӑ. Вӗсене паян та авалхи мелпе хатӗрлеҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансем шӑпах ҫак тутлӑ ҫимӗҫсене пӗҫерсе килнӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Сӑкӑтри Вероника Кузнецова Шупашкара пысӑк йышпа ҫитнӗ. Хӗрарӑма вӗсем сӗтел тулли тӗрлӗ апат хатӗрлеме пулӑшнӑ. Хӗвел пек сарӑ ҫупа чӗкӗтне хатӗрлерӗм. Кӑмака хутса ҫӗр чӑмӑрӗ пек ҫаврака ырӑ шӑршӑллӑ шӑрттанне пӗҫертӗм. Уйран ҫӳпҫин илемлӗ кӗввине итлесе юр пек шурӑ уйранне уҫларӑм. Сарӑ тулӑ ҫисе, ешӗл курӑк ҫисе ӳснӗ хурне пӗҫертӗм. Тутанса пӑхсамӑр шӑрттанне, тутанса пӑхсамӑр хур ашне, уйранне, ҫуне те чӑкӑтне, хуплуне, хитре пӳремечне. Лаҫпа кӗлет хушшине пысӑк хуран ҫакрӑмӑр. Шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫӑл шывне 12 витре ятӑмӑр. Тутлӑ шӑршлӑ хӑмлине 12 ывӑҫ ятӑмӑр. Питте хӗмлӗ ӑслине 12 курка ятӑмӑр. Патӑрьелсем купӑспа, параппанпа кӗвӗ каласа юрӑ-ташӑ шӑрантарчӗҫ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен конкурса Людмила Герасимова хутшӑнчӗ. Хӗрарӑм мӑшӑрӗпе, ачи-пӑчипе ялта пысӑк хуҫалӑх тытса тӑни пирки каларӗ. Питӗ хавас сире курма та, пурте савӑнма та. Ҫакӑнта эпир чӑн-чӑн ялти чӑваш апачӗне кӑтартатпӑр сирӗн умӑрта. Кил хуҫалӑхра нумай выльӑх-чӗрлӗх тытнӑ пирки ҫакӑнта сӗтрен тунӑ апат-ҫимӗҫ те нумай ҫӗр ҫинче ҫӗрулми туса илнӗ пире ҫӗрулми апачӗ те нумай пирӗн. Сӑйласа пӑхсамӑр, хаклӑ хӑнасем. Наталия Иванова Етӗрне районӗнчи Тури Ачакран. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем тутлӑ та кӑпӑклӑ сӑра вӗретме ӑста. Ӑна та тӳресене сӗнчӗҫ. Тутансамӑр хуплуне, ӗҫсе парсамӑр сӑрине, кӑпӑклӑхсен шӑршисен, туртса ярар юррине. Тӳресем конкурса хутшӑнакансене вӑхӑт тупса Шупашкара килнӗшӗн тав турӗҫ. Ӑмӑрту йӗрки тӑрӑх хӗрарӑмсем хӑйсемпе паллаштарчӗҫ, вӗсем пӗрле туслӑх ташши ташларӗҫ. Надежда Сафронова Оренбург облаҫӗнчи Абдулин районӗнчи Анат Керми ялӗнчен. Ҫемьере, ял-йышра чӑвашлӑха тытса пыни пирки каларӗ вӑл. Аякри ҫула кӗскетсе сире килсе курас терӗмӗр. Пире каҫарӑр, сӑмахсене выбирать тӑва-тӑва калаҫа пӗр эпир чӑвашла вӗренмен, чӑвашла все равно калаҫапӑр, юрлапӑр, ташлапӑр. Тавтапуҫ сире. Конкурса хутшӑнакансем йӑхран йӑха куҫса пыракан йӑла-йӗркепе те паллаштарчӗҫ. Муркаш районӗнчи Светлана Иванова вырӑнти артистсемпе килнӗ. Вӗсем тури чӑвашсен туй йӑлине кӑтартса пачӗҫ. Аслисемпе ялан пек, аслисем пек пулӑр. Ҫӑкӑр-тӑвартан аслӑ ан пулӑр. Хӑвӑр пурнӑҫ суйланнӑ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утӑр. Тар тӑкса пул пӑхӑр. Телейлӗ пулӑр! Ҫавӑн пекех пултарулӑх ушкӑнӗсем Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалласа театрализациленӗ постановкӑсем кӑтартрӗҫ. Питӗ ӗнентерӳллӗ калӑпларӗҫ сӑнарсене. Ҫак ӗҫе вӗсем тӗплӗ хатӗрленни палӑрчӗ. Нимӗҫ ҫарӗ Мускав хӗрринче пуҫ пуласшӑн пирӗн ҫӗр ҫинче. Туслӑ халӑх татрӗ ун ҫулне. Конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче иртнӗ. Сакӑр хӗрарӑм иккӗмӗш тура тухма тивӗҫ пулнӑ. Вӑл шутра Оренбург тата Пушкӑрт тӑрӑхӗнчи хастарсем. Тупӑшу пӗтӗмлетӗвӗпе «Ылтӑн алӑ» номинацире Етӗрне районӗнчи Наталия Иванова ҫӗнтерчӗ. Вӑл чӑваш хӗрарӑмӗ чӗнтӗр ҫыхнине, ҫип арланине кӑтартса пачӗ. Оренбург облаҫӗнчи Надежда Сафронова «Тӗпел хуҫи» номинацире палӑрчӗ. Хӗрарӑм хатӗрлесе килнӗ шӑрттана пурте килӗштерчӗҫ. Муркаш районӗнчи Светлана Иванова «Пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ», Красноармейски тӑрӑхӗнчи Любовь Платонова «Ӑс-хакӑл арчи» номинацисенче ҫӗнтерчӗҫ. Гран-прие Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Вероника Кузнецова тивӗҫрӗ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов ӑна санаторире канма путевка парнелерӗ. Ыттисене те хаклӑ парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Зоя Яковлева.